Et ass schonn esou, dat ee verschidde Rendez-vousen an der Geschicht net sollt verpassen. Ech mengen, Här Gloden, Dir hutt haut e Rendez-vous verpasst. Et ass wierklech eng wichteg Stonn fir eist Parlament, well mer jo haut en zweete Vote constitutionnel huelen. Mee et ass keng Stärstonn fir d'Politik, well d'Politik hat eppes anescht gemaach. Mir haten Wahlversprieche vu 4 Parteie fir de Referendum. Dat ass net agehale ginn. An dat ass eigentlech dat, wat schued ass. Mir hätten haut den zweete Vott iwwerhaapt net sollen an eisen Aen hei am Parlament huelen, mee mir hätten de Bierger sollen d'Méiglechkeet ginn, iwwer e Referendum iwwert deen Text ze decidéieren. Elo gëtt hei diskutéiert, mir wäre polemesch oder populistesch gewiescht. Dat wor mer zu kengem Abléck. Mir hunn einfach all déi verfassungsrechtlech Mëttele geholl, déi mer haten, fir de Leit ze erméiglechen, dat ze maachen, wat se hir Recht ass, nämlech e Referendum ze huelen. An Dir hutt Recht, Madamm Hansen, Dir hutt Recht. Ech mengen, ech gesinn dat och esou. Also, de Punkt ass elo einfach deen hei, Den Här Gloden huet sech vill Méi ginn, fir opzezielen, wivill Leit wéini ënnerschriwwen hunn. Jo, d'Leit woussten zu engem bestëmmten Zäitpunkt, datt et kee Wäert hat, datt den Drock ze vill grouss ass an datt et nimools zu där Majoritéit géing kommen oder zu deene 25.000 Ënnerschrëften, déi gebraucht gi sinn. An awer, wat fir eng Enttäuschung! Et wor net e Member vun der adr, Här Gloden, contrairement zu deem, wat Dir gesot hutt, deen déi Petitioun do lancéiert hat, et wor e Member vun der csv. Richteg, d'ADR huet en ënnerstëtzt, d'CSV, seng eege Partei, huet en net ënnerstëtzt, fir e Referendum ze kréien. Iwwer 18.000 Ënnerschrëften a kuerzer Zäit. Et wor d'CSV, déi dat zu engem Gradmesser deklaréiert huet, ob se hir Positioun géing änneren oder net. Et wor net d'ADR. D'Positioun vun der adr wor vun Ufank un an ëmmer kloer. Dir hutt och deen Episod am Tram Schapp ernimmt. Ech wëll Iech just soen, am Tram Schapp, do hunn e puer Leit vun eis virun der Dier friddlech demonstréiert. Am Sall wor allerdéngs eng ganz, ganz grouss Zuel vu Leit, déi einfach aus verschiddene Grënn do hir Onzefriddenheet gewisen hunn. Dat wor net vun der adr organiséiert. Mir hunn dat esou gesinn, wéi Dir, a materlieft, wéi Dir et materlieft hutt. Wann Dir mengt, datt Der ënner Polizeischutz, ech mengen, dat ass eng, eng total Iwwerdreiwung, et ass keen do ugegraff ginn, souwäit ech weess. Et ass keen, souwäit ech weess op jidde Fall, ni keen ugegraff ginn, ausser verbal, mee dat muss een als Politiker aushalen. Sou. Lo, lo wëll ech awer nach kuerz iwwert den Inhalt vun deem, vun deem Verfassungskapitel agoen. Mir hu leider e puer Minutte just, mee dat wëll ech awer och maachen. Et sinn effektiv an dësem Verfassungskapitel, wéi och an deene véier oder den dräi aneren, eng Rei vu gudde Punkten, déi mir als adr och matdroen. Ech wëll dat ganz däitlech soen. Ech wëll och däitlech soen, well hei virdrun den Här Reding genannt ginn ass, dat fir eis eng demokratesch Selbstverständlechkeet ass, dat wa mer gesinn, dat en Text adaptéiert gëtt an adoptéiert vun dësem Haus, dat mer da selbstverständlech eise politesche Rôle erfëllen an och kucken, dat déi reglementaresch Dispositiounen esou ugepasst ginn, dat déi nei Texter kënne fonctionnéieren. Dat huet näischt mat enger anerer Positioun vum Här Reding ze dinn, dat huet einfach domadder ze dinn, dat mer dat demokratesch Spill respektéieren an et matmaachen. Mee et sinn awer vill Enttäuschungen an deem Text. An et ass schonn e Kapitel vun de verpasste Chancen. An dofir droe mir et och net mat, well et sinn e puer ganz wichteg Punkten, déi an eisen Aen hätte missen ugepasst ginn. Gëschter hate mer scho geschwat iwwert den Zougang vun de Bierger zum Verfassungsgeriicht. An anere Länner ass dat méiglech, hei net. Firwat? Déi Lénk hate wéinstens de Courage an hirer Propositioun gëschter och dat ze proposéieren. Mir droen dat als adr Vollkomme mat. Mir sinn och der Meenung, datt de Bierger soll d'Recht hunn, en Zougang zum Verfassungsgeriicht ze kréien, wéi och d'Institutioune vum Land, wéi och zum Beispill eng Regierung, déi kéint a priori, ier se e Projet de loi mécht, bei d'Verfassungsgeriicht goen, oder och en gewëssen Zuel vu Membere vum Statsrot oder och dëst Parlament. Mir wäre fir praktesch Dispositiounen op, awer dee Prinzip, fir dat d'Verfassungsméissegkeet vun de Gesetzer méi vollëmfänglech kënnen ze kontrolléieren, d'Institutiounen wéi d'Bierger, dat ass e Prinzip, deen hätt missen hei erakommen, en ass leider net dran. Eng zweet Saach, déi eis ganz staark um Häerz läit, dat ass d'Trennung vu Parquet, also Magistrature debout, vun der Magistrature assise. Dat ass hei net esou gemaach ginn, wéi mir eis et virstellen. An eisen Aen ass et wichteg, den Accusateur vum Riichter vill méi ze trennen. Ass et dann normal an den Aen hei vun der Majoritéit, déi elo dat hei stëmmt, datt wann ee viru Geriicht steet, datt de Parquet niewent dem Riichter sëtzt, op där selwechter Héicht, wäit uewen, an den Affekot an den Ugeklote sëtzen ënnen? Wat ass dat fir eng eng Presentatioun vun der Justiz? Däin, deen dech uklot, sëtzt uewen niewent dem Riichter an deen dech vereedegt, sëtzt ënne bei dir. Dat ass dach eppes, wat net soll sinn. Mir sollte kucken, datt och optesch an net nëmmen, net nëmmen an der Organisatioun vun der Justiz, an der Struktur vun der Justiz do vill méi eng kloer Trennung ass, mee och, och optesch, datt ee wierklech gesäit, datt eigentlech deen, deen uklot, déi selwecht Rechter an déi selwecht Méiglechkeeten huet wéi deen, dee verdeedegt. Dat ass eng aner Perceptioun vum Rechtsstaat, eng, déi an eisen Aen wierklech iwwerfälleg ass, fir dat ze realiséieren, an dee Schrëtt sollte mer goen. Just nach e lescht Wuert, well ech gesinn, d'Zäit leeft. Et ass hei och gesot ginn, an dat ass, do si Leit houfreg drop, déi nach gëschter iwwert d'Monarchie, sech iwwer d'Monarchie beluewegt hunn, Eiser Meenung no ass iwwerhaapt kee Problem, fir d'Justiz och am Numm vum Grand-Duc ze schwätzen, am Numm vum Staatschef. Dat ass iwwerhaapt kee Problem. Dat heescht jo net, datt de Staatschef d'Urteeler fält. D'Onofhängegkeet vun der Justiz ass absolut garantéiert, mee dat awer en Urteel am Numm vum Grand-Duc geschwat gëtt, stellt an eisen Aen, net nëmmen exekutéiert, mee och geschwat, stellt an eisen Aen net dee geréngste Problem duer. Et ass just ee Beispill ënner ganz villen, wéi duerch dës nei Verfassungstexter d'Prerogative vun der Monarchie oder vum Grand-Duc ageschränkt ginn. Dat ass e Wee, an ech wëll dat kloer soen, deen net dee vun der adr ass. Et ass elo, datt d'Monarchie ënnert dem Virwand, se ze moderniséieren, ëmmer méi ausgehielegt gëtt. Dat ass net eise Wee. Ma d'Konklusioun wäert Iech net wonneren. Nach eng Kéier, Mir bekennen eis kloer zum Referendum. Mir sinn net dermat d'accord, mat deem, wat hei geschitt ass, datt 4 Parteien hir Wahlversprieche gebrach hunn. An et soll een dat och net schéischwätzen. A wat den Inhalt ugeet vun dësem Kapitel, soe mir, et ass leider e Kapitel vun de verpasste Chancen. Ech soen Iech Merci.